con la o elder rings con dio ma regà ma è partita adesso e che modi per prendere il corona ma l'hai messo veramente cosa regà porco dio difficilissimo allora andiamo subito a controllare one piece pirate warriors 2 overwatch giusto overwatch giusto canzone oppio oppio ma scrivi su spotify oppio per forza della sicuramente di after awards ma stai scherzando non conosce ma che mamma bella un po tutte le sere o più a si afferano subito ma la so sentire una canzone di chi on e basta ragazzi non esistimo on e basta c'è anche ora e soldi non esiste cultura italiana hip hop che cos'è orzata che orzata che bontà su spotify non esiste ma che tenere più degli after awards c'è l'ombo in stream dopo un po tutte le sere città andiamo subito le capitali del mondo o tranto giustissima o rotelli che cos'è c'è anche se ragazzi un comune sardo eccolo lì dei quanti abitanti più di venti abitanti per noto a casiluralla regalo in comune sardeggio di ho messo anche come ottavio omar oronzo olivia olindo oliver e osvaldo osvaldo però sì no adesso mio mio zio sparito dalla popolazione italiana cose fredde orso morto no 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 qualsiasi cosa morta siamo assenate oltre a dire che non è vero se non scrivi qualsiasi cosa morta diventa fredda capito ragazzi oceano giusto oceano giusto olive perché sono fredde le olive diventa al freddo ma dipende bene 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 c'è ragione modi per prendere il corona uzzare in camera no aspetta no dovevo continuarla ma che cosa è ma che cosa è ma non è se il mio nonno ce l'ha a tre palle era un flip via obsoleto obsoleto ma perché il covid ormai è obsoleto mo si parla di guerra non di covid bro è vero è vero è vero è vero è vero è vero ottavio's kitchen è vero ottavio's kitchen stai scherzando ah si ma che cazzo è? il ristorante italiano di ottavio in lakeside ma fai il culo ma stai a scherzare se non ha più di 100.000 iscritti non va io apro il video youtube apro ah si ottavio's kitchen no no io vado su youtube e scrivo ottavio's kitchen mi vedo cioè fai video smr ragazzi non esiste ottavio's kitchen stai a scherzare è una regata dolorosa sta vivendo come non esiste? non esiste fozzo ci avevo creduto ci avevo creduto io no il mio inganno della catrega non ha funzionato Ragazzi, concentrazione Il grande inganno Wild cats Vai Ah, sì Vabbè, porco Dio Eh, non c'è il simbolo, vabbè Porco Dio, ragazzi Sì Menhunt Mario Super Party Grandito gioco, Menhunt Morte Night Morte Night Io li lascerei Secondo me si sta in colpa Allora, canzone Mental E come fa? Mental I'm a mental Mental gone E di chi è, Fazzo? È proprio di lui Di Bippo Franco Ovviamente è colpa mia Subito Mental Ma esiste? Era mental? No, non esiste Ho pure cercato Non c'è nessuna canzone Di mental al mondo No Oddio, muovi il tuo culo Dice Mubio Se noie subito Porca Tioia Questa è una canzone di merda Che ci sarà tipo di Del 2009 Quella di Quella di Nicki Minaj No È una canzone del 2009 La canzone del 2009 Vai Vai Ma dove? Nessuno Modena Si gode Nessuno ha fatto Milano Mantua Modena Milano Mantua Tutti i Mantua Tutti i Mantua Marzabotto Raga è vero L'abbiamo già affrontato Questo discorso È vero Ma che dici? Cioè Marzote Sta di che devi schioppare Stati Cose fredde Una Mina Qualc'ho Dio Più fredda Di quella Mortadella Ci sta La mia in frigo Merendina da frigo Questo tentativo Di sotterfugio Non mi piace Ma l'hinderpinguino Non è sicuramente caldo Il mais è freddo Che cazzo fate Apri del mago Il mais Nelle scatole Ma non è freddo Il mais è buono freddo Ma che cazzo ti conosce? Cose fredde Milano Porco Dio Dime che non fa freddo Testatemi che è freddo Vabbè Fessate Ti ho messo un portadello cianco Modi per prendere il corona Mascherina d'olta Mille E però c'è la mascherina Oh ma è l'unica cosa onesta In mezzo a quella merda Giusta Un clap a fazzone Mangiare in compagnia ci sta Mangiare fuori è giusto Se sei morto non lo vi il corona Non hanno ancora fatti Milano centro Milano centrale Milano centro Io ti sfido Fatti un giro Io gliela lascio E non uscire senza covid Sono fatto ieri Sono senza covid Masticare qualcosa di già masticato Mi sembra un po' spinta All'unico Io gliela lascio Che pezzi di merda Mantex e Mina Ma ti cazzo Guarda Mantex e Mina Mantex e Mina Mio padre e mia madre Marza in teoria è real Allora porco Dio Mi sono scritto da solo Ma volete levare da solo Porco Dio Mi sono scritto da solo Ma volete levare da solo Ma volete levare da solo Volevo scritto da solo Cos'è brava? Cos'è brava? Eh no Volevo scritto da solo Bestia che boh Bestia che boh Che cazzo Ma che cos'è? Ragazzi lo giocavo quando ero piccolino Bestia che boh Bestia che boh Bestia che boh BOTBORN BOTBORN Sì l'unare BOTBORN Bello BOTBORN BÈ MUTTA Ma zì Dei Sad&Dance La stai compando adesso Ovviamente Come tutte le canzoni che metto E' metal Cioè non è metal Mi state cazzata mondiale Ah zì Ti ho anche detto l'artista Sì Ma zoma Hai editato un video No per l'amor di Dio Io ho fatto una domanda Stai togliendo almeno Metà Concerti Ah regà Damo a Giacomo BOTBORN Sì dai Io BOTBORN Gli ho lasciato Io la volgo Se sbagli Se sbagli Se sbagli te la lettera Tanto vale tenerlo Cos'hai sbagliato tu Scusami che voi Chi sei ha fatto ragionamento Ho sbagliato il cazzo Leccami le palle Brutto clown Vita Bari Giusto Bari Bologna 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 Però così sono punti in più Sono punti in più Sono punti in più Io tolgo sia Bologna Che Bologna Invece di cinque punti Ve ne da dieci Così State rubando Anche Bologna Ma ne va Levamo Bologna Però aspettate Bologna Se si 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 Già silurato Bologna Già silurato Triple feed di Barbara No Qui abbiamo Una double feed di Ben Una triple one shot di Barbara Un Belen E un Ba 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 esiste zitti Ba esiste Ho appena cercato su internet Cerca Ba Nome su internet Ba Cercalo Stai calmo Ba faraone C'è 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 Ma faraone Ma faraone Vivi a Marzabotto Porco Dio Per Marzabotto Sì ma ba Allora cose fredde Balto Er cane Balto Oddio più freddo Potete dire Ma cazzo potete dire tutto Balcane Balto Sì Il film di Balto Vive nel freddo Ma lui è caldo Ma che è caldo Che vive nel Meno 50 mila Ma che dici Eppure è morto Non voglio fare spoiler Ma come è morto Ma che dici Non hai visto Balto 2 Ma sì Balto 2 Muore Lascia Balto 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 Impazzisco E' quello della Ferrari Togli tutto Ma guarda che glaciale Non ride mai Ma vai a cacare Tu è quel deficiente Ma non si mai scrive così Poi Via C'è C'è Baby Belle Sì E Balto No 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 Ermais è freddo Bart o no E' la stessa cosa Io boh Modi per prendere il corona Balzare in un'orcia Buccia per terra Ragazzi Buccia per terra Silurato Ma tu raccogli Tu raccogli la butta Una buccia per terra Ma chi la raccoglie Ma sei coidone Ma che dici Nella buccia per terra Sta zitto Ma con i guancri Ma Bonolis Ma che confermate Bonolis official E Bower tv Chi è Bower tv Chi è Bower tv E Bonolis official Confermate Oh Non conoscete Bower tv E poi Se volessimo fare I figli di troia Manca una A In bizzarda del maestro Vabbè ragazzi Ma mi Io metto una X a tutto A me A me Ma è redolto balto Io non ci sto dentro Ma è redolto balto Ma chi Ma chi è Ma chi è Bower tv Ma scrivi Bower tv Schifo Avevo fatto passa bene Ma te ci dovresti leccare le palle Pazzietto Non lo so porco dio Vaffanculo Quindi Vanquish giusto Vai City giusto Vanoranta giusto Che cazzo Van Bastenriso No Vai City no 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 GTA vai City Sono d'accordissimo Van Bastenriso No Canzone Azzinzi Vedri in franza Ti piggio Eh ho trollato Sei triste Ho trollato Volevo mettere i vetri Fumè Ascolta quello con me E' bellissimo No l'hai cercata Ma l'hai trovato E' un coglione Viv la vi rega È una canzone reg E' una canzone reg E' una canzone reg E' un po' cagare Cerca cerca Viv la vi Lo sai come l'ho scoperta Sta canzone Ti esce nelle pubblicità Quando guardi un porno Città Verona Verona Vicenza Dai sto stronzo Sei inutile Cose fredde Vetro C'è posso sta Vendura Se Vino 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 Volante Veloce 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 Ma il virus Covid party Sì Il covid party Però non è il virus party Stupido L'hai appena detto Ti sei fottuto Barese E' caduto E' caduto Nell'inganno Guarda che vi dovete sparare Ma porco dio Ma è l'unico giusto Volontariato in ospedale Giusto E voi Non per Volare Vabbè dai Youtuber Su Viscardi Velox Viscardi Velox Velox Valentina Vignali Vittorio Sgarbi Vittorio Sgarbi Vittorio Sgarbi Non è uno Youtuber Vittorio Sgarbi Fa video di critica Fa video di critica Manu Vai a fare la Viscardi Vittorio Sgarbi Vittorio Sgarbi Fa video di critica Uleee Madre de Dios Vittorio Sgarbi Si esisterà dipu una cosa che si chiama così Vittorio Sgarbi Vittorio Sgarbi E' un gioco Ma porco di Dio Ma stai scherzando Call of Duty Call of Duty subito da silurare Invece Kill Lash Ma Gio Non è Quantum Break Non è Quantum Se toglie subito Kill Lash Ma che Kill Lash Kill Lash è il gioco indiano Sì Kill Lash è il gioco indiano Ma non c'è nessun risultato Se provate a cercare Kill Lash Ma che dici Non ti funziona Google Ti giuro ho messo a caso È Ultimo È Ultimo Sei matto È di Ultimo Si però lui l'ha messo a caso Vabbè ma cosa vuol dire Ultimo è mio padre C'ho la foto con lui Se è la stessa una delle due è sbagliata No no Quello di ultimo è Quando fuori piove Proprio il titolo Quando piove non la c'è Quando piove esiste E di chi è? Rancore quando piove Ma non c'è manco chi è il rancore Non so che è rancore Via tutte quelle E di chi è quando scusami Tu dimmi Quando Quando No stai zitto No Querino su un panna Che cos'è? È la sigla di Dragon Ball Ah Strana sta sigla L'ho mai sentita Dragon Ball quando lo mandano in India Città Qatar È una città o uno stato? È uno stato Sì, entrambi Catar Ah sì, la città Il Qatar C'è la città di Qatar Sei pazzi? Sì Concerca Cerca Si va subito a fare la ricerca Città di Qatar È uno stato Degamente il Qatar Sì, ma sei matto No, è uno stato No, no C'è la città di Qatar No, no No, no No Ma sei pazzo Carabag Vasana è vicino a casa Vicino a casa No, è vero, è vero, è vero Non è Carabag Carabag città È Baku Carabag città È Baku Togli Carabag Carabag Me l'hanno fatta un'altra volta No, no No, no Buffone La città invece non è di Baku Quadrato No Sì, quadrato Favosissimo giocatore Sì, si chiama Quadrato Quadrato Infatti Se chiama Quasimodo giusto Quini Quini Ti ho provato È Quintino È Quintino Ho sbagliato Dai No Per una lettera No Stazietto No Ragazzi Cose fredde non può essere un quadro No Eh no Dai non è freddo un quadro No Tintoti Un quadro Tintintonei freddi Sei matto Porco Dio Deve so il mais Cose fredde Non è che il quadro Non è che il quadro È una cosa fredda È perché il mais È freddo invece Tocchi il quadro È bollente Il mais È freddo Se lo metti Dopo che lo metti in frigo Perché lo devi Mi sei costruito Ah, vabbè Il quadro sta a argelo invece Lascia quel cazzo di quadro Vero È freddo il quadro Come si ruato No, no Già Ma spero No, immaginate Emoji di omino Che stringe i denti frizzato Ma battete A fucuro Ma vai a cagare Ma come Er mais Cresce nei campi De sole È freddo Er quadro Che è de metallo Ha cornice Lascia qua Quadro Eh, tanto non è silurato così Quadro no Cornice sì Ragazzi Qua va silurato tutto ragazzi No, perché stanno prendendo il cazzo Stanno a più il cazzo E quindi devono mettere il bastone tra le ruote Quando per sbaglio esce Eh, però Vi ho pensato anche una piccola gag dentro Non poteva essere quando esci Per sbaglio Certo, è quella la piccola gag Quando mangi con i familiari Ci può stare Qua senza mascherina Che cosa significa Eh, che qui è senza mascherina E quindi c'è il rischio Via No, no No, via Ma c'è un cartello qua senza mascherina? No, c'ho il fucile imbracciato Chi è quanto tempo ci vuole? Ah sì, è il canale quello che ti fa vedere quanto tempo ci vuole Ma che cazzo ne so? Sei matto Oh, ma che ci ha fatto vedere la reaction dei video? Ma quanto tempo ci vuole? È proprio indovinelli scorretti Io dovrei copiare da te, brutto Quentin Tarantino Quentin Tarantino Ma non c'ha il canale Tu ti stai incartando per QDSS e stai trapassando Quentin Tarantino C'è un cartello che ce l'ha fatto più video lui che tu madre a pecora Che so Ma perché me Madonna, ma te Non te l'ha mandata di, eh? Ma scusa, ma che vuoi? Dovrebbe essere più C'è, perché te l'ha fatto mille mila riprese Quentin Tarantino C'è il canale, non lo potrei Eh, vabbè, raga Vaffanculo Ma arriva un copo estraneo Voleh, quello che hai tragiattato No, ragazzi No, te stavo a festa col fazzone Easy, secondo Come secondo? Che manco posso pagare le bette Easy, secondo Ah, sì, mi aveva da pompare un bel video di Ottavio's Kitchen Povero Balto, stava a congelare Però ormai stasì Ma vaffanculo